boh inong, hanjeuet peutheun lé ma yah. Kheun lé yah, hanjeuet meukawen ilée. Ahé ku, aku ka kupeukuliah keu gala habéh BO teuk. Meunyoe ka ilakée meukawen, ka keuh peukawen ju. Kareuna meunyoe ipeubuet desya ka lheueh ilakée meukawen, hana peukawen, ipeubuet desya ijak ngon agam, desya teuma ngon yah mandum. Kareuna geutanyoe ka ilakée meukawen, hana peukawen. Meunan siya agam. Teuma meunyoe hana soe meukawen, ya, apa boleh buat. Jadi, meunyoe kira-kira ka ilakée meukawen dan ka layak, ka seupadan geukheun, kafaah meunyoe geutuléh lam kitab, artinya ka seukupu, ka seupadan, nyan bék peumayeuem lé, ya, peukawen. Peristrikan oleh bapaknya, kemudian ambil dengan tangannya. Nyan, na kalon nyoe ka pernah tapeugah-peugah baroekon, nyoe pat ka meureumpok. Ka lheueh tapeukawen, umu 20 thon atau jih ka lheueh tapeusekolah ka lheueh jak beuet, ka jeuet lah dumpeue, mat bak jaroe peuduek. Peue takheun, katakan, katakan dia, peugah, sesungguhnya nyoe kheun, nyoe hai nyak, sungguhnya telah aku ajari akan dikau akan adab yang baik, ka lôn peurunoe adab keu gata, dan aku ajari akan dikau akan agama, ka lheueh lôn ajok bak beuet, ka kateuoh seumayang, ka dumpeue-dumpeue, dan telah aku peristrikan dikau, ka lheueh lôn peukawen keuh. Ya, nyan nyang ka lheueh tapeukawen. Maka aku minta peliharakan dengan Allah Ta'ala daripada fitnahmu di dalam dunia dan siksamu di dalam akhirat. Lôn meudoa neuh, nyoe peue mantong nyang teujadi fitnah lam donya nyoe, nyoe adalah kawoe keudroe keuh, keu lé ngon lôn, lôn leupah ngon Allah. Nyan geuyue kheun. Bak saboh peundapat ulama, meunyoe gohlom takheun nyoe, gohlom lheueh deungon Tuhan peue nyang jipeubuet meusangkot ngon geutanyoe. Maka jipeuduek, ka lheueh tapeubeuet, ka lheueh tapeukawen, ka lheueh nyan peuduek. Beuhôi, nyoe nyan, uroe nyoe droe keuh ka balek, droe keuh ka dewasa, droe keuh ka jak beuet, ka lheueh kupeusikula, nyoe jih dum, dumpeue ka lheueh lôn peurunoe. Uroe nyoe persoalan agama, persoalan segala-galanya, lôn seulalu lôn meudoa bak Allah, teupeuliharalah droe keuh nyoe daripada segala keujahatan. Tapi andai kata droe keuh ka buet, leupah lôn nyak deungon Allah. Ka hak droe keuh uroe nyoe. Nyan kheun peugah, hei. Nam nan. Eh? Iwan. Nyoe meunan. Nyoe. Nyan, keuban nyoe meunan, ha? Hai, ba? Akikah bunoe nyoe wajiban, wajib. Sunat. Sunat. Tapi, namun sunat nyan sunat nyang brat, sunat geutuntut. Kadang-kadang seureueng na aneuk ramé. Bèk lagèe jeuet pajoh kuala susah. Ya, apa? Ya, hana mampu ke? Hana kewajiban. Hana geupeubrat. Hana geupeubrat. Hana kemampuan. Ha, meunyoe na mampu, nyan adalah berhak that tapeubuet. Sebab umu 7, meunyoe meunurot nyoe inoe kan umu 7 uroe, bila tanyoe hana mampu umu 7 uroe, uroe 14, geuyue tamah 7, 7. Nyoe lam kitab laén na geupeugah, uroe 14. Hana mampu uroe 14, tamah 7 lom, uroe 21. Hana mampu uroe 21, tamah 7 lom, uroe 28, tamah 7, 7, 7, 7. Sampai-sampai aneuk jih ka balek 13 thon, nyan keumbalilah ata nyoe keupada droe maséng-maséng. Nyoe miseue geutanyoe uroe nyoe. Taitong-itong jameun raya hana akikah lé mak, lé ureueng chik. Sunat akikah keudroe. Sunat keudroe teuakikah. Cuman persoalan akikah berbeda dengan kurban. Kurban geuyue sie geuyue bagi meuntah. Akikah geuyue sie geuyue tagun beumameh keudeh geuyue ajok-jok rumoh, kon geuyue hôi ureueng rumoh. Nyan salah uroe nyoe tapeubuet. Geuyue ajok, adakala hana tatagun rumoh, tayue tagun bak gob. Nyoe nyang biasa tanyoe, sie kaméng keu rumoh, hôi ureueng macam-macam yue pajoh, ka meunan. Lheueh nyan gak tanyong di bak tanyoe, kiban jeuet tacok seudeukah? Eh, kiban jeuet tacok seudeukah ka geujok. Ka meunan. Teuma, Supaya teuleupah singoh masalah hai ureuëng seucara adat. Asai ka tahôi ka keubah saka sigohlom. Jadi nyan cok ju, han cok. Ya, cuma meunyoe memang geutanyoe peureulée, memang hana peureulée ata nyan. Lheueh tameusapat saka inoe nam sikhan guni, nyan beuet jak bagi keu ureuëng gampông, seudeukah tanyoe jinoe. Jak bagi, bagi, bagi. Lagée Aisyah, watée puasa, kira-kira jak jok macam-macam lé ureuëng tu. Jak jok, jak jok, jak jok. Ka lheueh that geucok, geucok, geucok. Lheueh nyan, kira-kira karab jeuet buka puasa geumeuhôi, peue nyang geukheun nyan budak-budak geuh geumeuhôi lamiet. Geumeuhôi ureuëng keureuja, hai ho keuh, cok nyoe jak bagi. Jak bagi mandum. Geucok, jak bagi. Bagi-bagi mandum. Lheueh nyan paih keuneuk buka puasa geutanyong, "Nyoe ka jeuet buka puasa, peue na tinggai untuk tabuka puasa?" "Ya Amirul Mukminin, Ummul Mukminin, hana lé, ka neuyue bagi mandum." Hana beungéh geuh. Oh, ka hana lé, ka keuh, jadi su. Nyang meunan. Meunan sit geutanyoe. Tapi nyang leubeh afdal masalah akikah, meunyoe memang tagun di rumoh, tagun ju, tagun, tagun, jak bagi. Bungkôh-bungkôh ju, bungkôh-bungkôh, jok, jok keu fakir miskin. Nyan nyang geuyue lagée nyan. Oh, hana tajok, ya jok lah. Oh, dayah, meulasah. Hana ada? Hana ada bungkôh-bungkôh, sie mantong ta-intat. Ah, jeuet, jeuet, jeuet. Sie mantong. Karena nyan, hai, ya, pokok jih alat nyang ka lheueh masak, nyang ka lheueh masak. Nyan nyang geuyue lagée nyan. Meunyoe, oh, peue nyang geukheun kurban, nyan bagi meuntah. Hanjeuet tagun, bagi meuntah. Karena nyan hak fakir. Peue nyang geukheun nyan, kurban, bila hak ureuëng gasien le, ureuëng gasien jeuet jipeubloe, jeuet jipeubloe. Teuma uroe nyoe dia ka tacok saré bagi mandum. Padahai keu nyan, ata ureuëng gasien nyan. Oh le, ya peubloe. Peubloe keudroe. Memang nyang sithon sigoe rahmat, peubloe, peubloe jeuet. Ureuëng kaya hadiah geupeubloe hanjeuet, geupajoh jeuet. Bila hana tabi, hana dosa teuh. Bi ju keu ureuëng gasien keudeh mandum, nyang jak peubloe keudeh 30 kilo teupo. Meunan. 30 kilo teupo uroe nyoe jak peubloe keudroe nyan ba keudeh. Jeuet. Milék geuh. Nyang meunan. Ya, hak milék geuh. Leubeh-leubeh jinoe tadeungoe lam gampông na 20 boh, 15 boh. Padahai, ya, bina ureuëng gasien na geudong alu nyoe na ureuëng nyang gasien. Bék tabi kali nyang keu ureuëng kaya mata ku. Jok keu ureuëng gasien padum. Padum 20 kilo sapo. Geupeubloe keudroe. Nyang meunan cit peulaku. Nyang meunan aturan. Jak bagi rata hana geuyue nyang lam agama. Mangka tabuet ka keuh. Nah. Tapi di ureuëng kaya boleh bék geucok, ha. Bék lông tu. Nyan mah tapi beungéh geuh lom. Pala-pala. Cuba. Ha. Dua boh. Beutôi, tapi hana göt. Hana göt. Nyang geuyue dua boh. Lagée ureuëng seumayang ureuëng maté 40 keunan keuh, seumayang 44. Nyan sigoe seumayang beuna 44. Kon 20, nyan 20, ka 40 kon. 44 sigoe seumayang, pulo minang meureutoh kan. Nyan, meuseu na ureuëng maté, maté geuhajat nyoe seumayang 44 droe ureuëng. Nyan payah preh beuna 44. Nah, jih rot hajat ilée, rot amanah. Hai meunyoe rot huköm, lhée droe seumayang ka leupah kan? Ka jeuet tanom kan? Ah, tapi hana göt, hana göt. Kureueng göt, eh. Peugah han sah, pane jeuet peugah han sah. Kaméng droe, dumpeue droe, geusie droe. Apa ya? Teuma han sempurna, eh. Nyan keungkah ka abéh nyan, nyan ban meunyoe na aneuk nyang ka rayeuk, ka lheueh peukawen, peuduek nyoe ka hak droe keu nyan beuh, ka abéh ngon lôn. Hana lé. Ngon Allah Taala lôn ka lheueh lôn, ka lheueh kupeurunoe keuh. Nyan teukeudi peubuet desya, hana lé desya nyan keu geutanyoe hana iwoe. Hana iwoe desya nyan. Nyan meunan geuyue, eh. Mam, laén pun na pertanyaan. Ha, kiban? Kiban? Hana sajan. Oh, ika. Ha, nyoe. Buka. Peue inong peue agam? Peue inong. Nyan tayue jak phon kon ka dosa. Peulheueh aneuk inong dosa. Oh, kana suami. Oh, hai kana suami. Nyan kon lé urusan nyoe. Urusan suami jih. Dah, hanjeuet lé urusan nyoe. Hanjeuet lé, hanjeuet lé protes lé nyoe. Protes pun uroe lheueh nyoe ka taphon nyoe. Lé nyan ipeubuet hai, meunyoe tadeungoe, meunyoe taeu tapeugah, tateupeue tapeugah. Meunan? Meunyoe kira-kira uroe nyoe ka jiôh, ka lheueh tapeukawen, ka na teupeuteuco, ka meunan? Hai nyan, hai paléng-paléng tapeuingat mantong. Meunan? Meunyoe takheun ata nyoe lom, hana layak lé. Meunan? Beuka bit. Nyoe jeuet tanyong-tanyong jih na peue bak nyang sabab nyoe tabeuet nyan, beuka. Dan sunat kasih sayang kepada segala anak itu. Nyoe geuyue lam agama. Beuna rasa sayang, ai likot ka lheueh. Usahakan lé geutanyoe yah ngon ma, bék sampai aneuk teujadi aneuk durhaka. Bék sampai tausahakan jih nyan bék na kata-kata nyang gasa keu geutanyoe. Teuntée dari geutanyoe, kadang dari geutanyoe tacarot jih. Nyan ibalah carot di likot. Meunan? Walau jih salah, walau macam-macam hôi peugah aneuk, nyan buet droe keuh salah, meudoa aneuk beujroh keuh. Nah, bék sagai-sagai aneuk, aneuk durhaka, naudzubillah. Hanjeuet keu-keu nyan. Ketika nyan taucab lé yah, paham nan? Nyan berarti tanyoe kon membantu aneuk untuk kubiadab. Berarti ka taucab kata-kata nyang membawa jih leubeh brok akai. Maka hanjeuet kheun-kheun nyan aneuk durhaka. Geuyue usahakan, ya, hadih likot kali. Geuyue bantu oleh ma yah keu aneuk supaya usahakan jih bék sampai durhaka ngon geutanyoe. Kiban cara tabantu? Tagaséh sayang. Kata-kata geutanyoe beuleumbut keupada jih, ka meunan? Ya, teukeudi pih salah jih, bék leupah kata geutanyoe keu jih. Ya, lama-lama jih akan baik. Dan lagi, apa nyan? Dan kata, apa nyan? Bunoe. Dan sunat lom, bunoe sunat, mengucapkan, mengkucup anak itu. Dan adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkucup akan cucunya Sayyidina Hasan, serta ia bersabda, "Inna man la yarhamu la yarhamu." Sesungguhnya, barang siapa tiada gaséh sayang akan anaknya, niscaya tidak gaséh akan dia oleh Allah Taala. Nyoe aneuk, geuyue sayang, geuyue gaséh, geuyue kucup bak ulée, geuyue mat bak ulée aneuk nyang ubeue-ubeue, nyang ka rayeuk, nyan juga harôh teujaga, kan? Jadi, bék jeuet keu fitnah. Ka lheueh tapeukawen, nyan ka urusan ngon lakoe. Nyoe nyang ubeut teungoh tadidik. Umu-umu 3 thon, umu 10 thon, iwoe sikula. Lheueh nyan dah imat jaroe ngon nyoe, takucup jih, lheueh nyan jak seumayang na. Keubah buku nyan, jak salat. Nyan, ipatéh. Karena geupeugah Nabi nyoe, berarti Rasulullah geukucup cucoe geuh, Sayyidina Hasan. Óh lheueh nyan geukheun lé Nabi, "Soe nyang hana gaséh keu aneuk, Allah hana gaséh keu ureuëng nyan." Nyang keujeuet bék carôt-carôt aneuk teuh. Bék benci keu aneuk teuh. Karena meunyoe tanyoe benci keu aneuk, Allah geubenci keu tanyoe. Karena aneuk nyan Allah jok keu geutanyoe. Ketika Allah geujok aneuk keu geutanyoe, han tateurimong, tacarôt, tahalét, tamacam-macam. Nyang na geuyue poh peulajaran nyang keu han item seumayang. Ya, nyang laén berarti geuyue gaséh, geuyue sayang, tapi juga harus sayang pada tempatnya. Bék lagée bunoe tapeugah, tasayang poh 7 gohlom tapeugoh woe sayang, nyang kon sayang. Pakriban poh 5 peugoh untuk salat. Lheueh nyan yue manoe, lheueh nyan yue bi bu, lheueh nyan jak sikula. Iwoe eunteuk tamat bak jaroe ilom, tayue ateueh seumayang. Nyan nyang keusayang.